Ti wedi cael dy hun heddiw, crwydro'r maes, chydig? Wel, do, ysdi be, eisiau am dro heddiw yma, ond eisiau am dro ar hyd llwybr ar y cos, lyci di. Achos pan o'n i yn Brifysgol Bangor, mi nath Daniel Lloyd a Mr Pink ffurfio, a mi oedden nhw hefyd yn Brifysgol Bangor, reit? Yeah. Ac eisiau gyfle prawn ma i gael sgwrs efo nhw am ei gig gwych ar Lwyfan y Maes. Ond cyn i ni glywed can ganddyn nhw, dyma'r sgwrs. Daniel Lloyd a Mr Pink. Da chi'n iawn i gyd, boys? Da ni'n iawn, ie, yn gyffroes, yn edrych ymlaen. Wel, dwi'n siŵr bod chi'n gyffroes, achos mae'n brysur ar y maes ma heno, a mae yna genedlaethol wych yn mynd i fod ar eich cyfer chi. Dan, wrth gwrs, dwi'n gwybod na Prifysgol Bangor ddari chi ffurfio, dwi'n cofio hynny'n iawn achos o'n i yno. Ond ti yn dod o'r ardal yma yn dweud yn y hogi ar hos, a mae yna rhywbeth am ganu adra, mae'n teimlo wahanol. O'n i'n deud gyna dwi'n erioed i profi hyn mewn Steddfod o blaen. Dwi'n teimlo fel bod fi wedi cael yngreiddio yma go iawn. A dwi'n brysur yma, mae'n wsos brysur ymlaen, ond dwi'n rili edrych ymlaen, ond mae'r awyrgylch yn barod yn hyfryd, so dwi'n really excited a dwi'n... Ie, dwi wedi disgyn mewn cariad efo'r Steddfod yn barod. Dych chi, Mr Pink, neu alwch chi'ch tri, Aled, Elis a Robin, mae'n anodd credu rwsyd. Mae yna 20 mlynedd ers i chi gyhoeddi Goleuadau Llundain yr album yna, a da ni dal i garu'r caneuon, Al. Oes, ie, mae'n teimlo, mae'n teimlo 20 mlynedd, dwi'n meddwl. Dwi'n mwyn dangos yn oed. Na, dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn nerth. Gathon ni bach o seibiant, pawb yn cael plant a teuluoedd a felly, a dwi'n meddwl da ni'n ôl wan, a dwi'n meddwl bod ni well nag erioed, a ni ddim arfer yn galad, a dwi'n siŵr na ni roed sioedd ymlaen heno. Mae hynna'n rhywbeth fe, pan ti'n fengach, ti'n mynd ymarfer gymaint, pan mae rhywun yn dyn hyn, da ni'n dechrau poeni bach mwy, Dan Elis. Poeni llai, ond ymarfer mwy, dwi'n meddwl. A dyn ni ddim yn poeni llawer, ond oedd hynna ddim yn adlewyrchu ar llwyfan ella, ti'n gwybod pan oedd ni'n fengach. So, na, bendant, ti'n meddwl bod ni wedi yn amlwg wedi edfedu. Dyn ni wedi gweithio galad, ti'n gwybod, yn ymarfer, ac wedi edrych ar yr hen ganeuon ac ail drefnu nhw chydig bach eto. Dyna sy'n braf, Robin, bod yr hen ganeuon yma, maen nhw dal mor boblogaidd a byw nhw rioed, dwi'n meddwl am Eldon Terrace a Goleuadau Llundain. Dwi'n siŵr ddim yn bodol dy hun, dwt. Mae yna genedlaeth wan, oedd ddim wedi cael ei geni pan oedd y caneuon yma fel profiogol gen ti. Rhaid wedi cael ei gyhoeddi yn wreiddiol, a maen nhw dal yn canu, so maen nhw dal yn gyfarwydd, maen nhw dal yn boblogaidd. Mae'n ffantastig, felly mae'n ti sawl genedlaeth. Ac mae gen ti rhai gigs lle mae'r genedlaethau mynd yn hun, ond mae gen ti dal yn genedlaethau ifanc graidd na sy'n briliant. A diolch maen nhw dal i licio'n caneuon ni, te. Ond be allan ni ddisgwyl o'r set yna to Dan? Sam surprises yna, jyst di cramio fo efo'r hen hits. A dyn ni jyst yn edrych ymlaen i gael rhannu nhw efo'r gynulleidfa eto, a ti'n joio'r parti fydd i gobeithio. Wel, mwynha di, Dan, achos dwi'n gwybod bod o'n special i chi, boys, ond mae'n special go iawn i chdi, achos bod chdi adra, dydi, felly enjoya di pob eiliad. Diolch o galon. O boteli gwag o'n hwmpas sy'n gofyn pam y hwyl Mae'r ddinas fawr yn galw y lleisiau ar y gwynt Be sy'n ei ddod Anwybyddwch Goleuadau Llundain Mae'n bethau gwerthu ddod Cyfrinachau sy'n fframio Llundain
glyd tywydwg sydd. Dan y ddier ar y traciau, yn y myd bach tawel cyn. Ond beth sy'n a i ddod? Anwybodwch Goleuadau Llundain. Come on! Mae'n fydde gweddido. Cyfrinachau sy'n fframio Llundain. Dwi'n gwybod, dwi 'di bod. Anwybodwch Goleuadau Llundain. Mae'n fydde gweddido. Cyfrinachau sy'n fframio Llundain. Dwi'n gwybod, dwi 'di bod. Anwybodwch Goleuadau Llundain. Mae'n fydde gweddido. Cyfrinachau sy'n fframio Llundain. Dwi'n gwybod, dwi 'di bod. Dwi'n gwybod, dwi 'di bod. Dwi'n gwybod. Diolch yn fawr iawn, Eisteddfod Wrecsam. Hwyl!